Kingornussiormiuususi tikilluaritsi uani Arctic Winter Gameseqarnerani Katuamit nunatta kulturikkut illorsuanit tusarnaartitsinissamut. Uanga ateqarpunga Julia Berthelsen, Nuka Petersenilu peqatigalugu unnuk ingerlatissavarput. Hello and welcome to Katuaq. This is the first Arctic Winter Games Gala Show here in Katuaq, and this is our culture center of Greenland. My name is Nuka V. Petersen, and the pretty lady beside me is Julia Berthelsen. And we are gonna, yeah, we have the privilege to be your master of the ceremony. Nuummi erinarsoqatigiippassuaqarpoq. Unnuk mannalu erinarsoqatigiittussat erinarsoqatigiinni sisamanit katitigaapput, erinarsussappullu Henrik Abelsenimik aqunneqarlutik. Taakkulu atussavaat Nunaga A nunarsuup avannaani. Nunarsuatsinnut Issittumiittumut naleqqulluartoq. Aappaatullu atussavaat Seqinersuaq sinilluarina. In Greenland, we have a great tradition for choir singing. And tonight we will hear a choir mixed from four different choirs, Greenlandic choirs. They will sing for us, and they are conducted by Henrik Abelsen. Takanna. Yes. Ima erinarsoqatigiit aallartimmata immaqa malugivarsi tunuani Tuttu aalateerujoortoq. Tassa Arctic Winter Gamesimi ilisarnaaterput Tuttu unnuk manna aamma najoramisigut. We saw him yesterday, and we have to present him here in tonight too in Katuaq. He's a very, very friendly fellow. Our mascot. And his name is Tuttu. And I think he will come in sooner or later. But I think we should represent the next singer. Jeps. Sanimut qarlortaammik qarlortartartoq inuusuttoq Arnannguaq Gerstrøm meeraalluni nipilersortaqqaalerpoq Nuuk Byorkesterimi. 15-inik ukioqarluni Danmarkimut nuuppoq, qarlortarnermik periarfissat tassani pitsaanerummata. Maannalu Sverigemi musikkonservatoriami ilinniartuulluni pikkorilluinnalereersimavoq. Tulluusimaarutigaarpullu maanna ilissinnut tusartissallugu. Arnannguaq ingiorneqassaaq Hanne Kvistimit Nuummi nipilersornermut atuarfimmi ningiusumit. I think my friend is here. Give me five. Yeah. This is Tuttu. He is gonna be in the games at all times, so give him five if you want to. Well, Tuttu, the next we have to represent is a young flutist. Her name is Arnannguaq Gerstrøm, and she started her musical career here in Nuuk City Brass Orchestra until she moved to Denmark in the age of 15. That was to concentrate her development in her field. She has come a long way since then. Now she studies in the Academy of Sweden, of course, music, and we have the pleasure to present her here tonight, accompanied by Hanne Kvist, principal of the music school here in Nuuk. Takanna. Arnannguaq Gerstrøm. Ja, tassa Arnannguaq Kærstrøm immikkut ittumik tusarnaartitsissaa maani Katuami martsip 28-ani. Jeg skal lige sige, at Arnannguaq Kærstrøm holder sin egen koncert her i Katuaq den 28. marts. Maanna nunavummeersumik tusassaagut. Tusassavagut Akilinermiut Torlorsortartut nuannivissut soqutiginavissullu. Now we will listen to Throat Singers of Nunavut. It's gonna be exciting. Our co-host of the Arctic Winter Games 2002, Nunavut is. And now this is performed by, I hope I say it right, Ivik Ayalik of Kugluktuk and Becky Mearns of Pangnirtung. Please welcome. Here they come. Start it again. Qujanartumik. Yeah. Give them a big hand. Kailu, tupinnaq. We should try that. Yeah. Nå. Maannalu takussavagut Mary Jo aamma Abby, qitittartut Albertap avannaani Kulluttoormiut. And now, ladies and gentlemen, we have a proud moment to present dancers from Kugluktuk, Alberta North. Please welcome Mary Jo and Abby. O Great Spirit, whose voice I hear in the wind, whose breath gives life to all the world, hear me, I am a child before you, one of your many creations. I am small and weak, I need your strength and wisdom to help me walk in beauty and make my eyes forever behold the red and purple sunset. Make my hands respect the things which you have made, and my ears sharp to hear your voice. Make me wise so that I may understand the things you have taught my people, the lessons you have hidden in every leaf and rock. I seek strength not to be greater than my brother, but to fight my greatest enemy, myself. Help me to always come to you with clean hands and straight eyes, so that when life fades with the fading sunset, my spirit may come to you without shame. That's fascinating. Isn't it great to have Arctic Winter Games here in Nuuk, huh? Give them a big hand. Wow. Unitsiannginnitsinni naggataartuussapput qitittartut Northwest Territoriemeersut, Paulutaq Drummers and Dancers, qitigissavallu Nunavumminngaanneersoq Tricia Ugina of Cambridge Bay. And now the next groups, it's gonna be two groups, one from Nunavut and the others, yeah, the other group is gonna be from the Northwest Territories. One of the groups are called Drummers and Dancers of Nunavut. There is the names, and the other is called Paulutaq Drummers and Dancers. Here they come. Thank you. Thank you. I'm just gonna introduce our group. Here, right here is Esther Wilkie. This is Tracy Wilkie. And we had the pleasure of Trisha Okanag from Nunavut, Norman Kudlak, Warren Rubin, and the leader of our group, Nolan Green. Their last song. Yes. Thank you to the drummers and dancers. Yes, kaa torrak, ilumut. Maanna pausilaassaagut minutsini 15-ini. Sianeq tusarussiuk isaapallakkisi. Oqaatigilaassavara aamma cafetua ammammat. We will now have a short break in on 15 minutes, and it's gonna be a bell there's ringing outside, so when it's ringing, you should just come inside again. Thank you. And the cafe is open. Tikilluaqqigitsi Arctic Winter Games galashowimut siullermut. Immikkoortup aappaani tusarnaagassagut siulliit nunatsinneersuupput. Takusassagullu tassaapput Sorina Mario Olsenilu qiteriaatsimik nutarpasissumik takutitsisut. Welcome back. Our first performers in the second part of the Arctic Winter Games Gala Show are from our own country, Greenland. They will show us a contemporary dance inspired by the traditional Greenlandic dance, and it will be performed by Sorina and the Silamiut Dancers. Takanna. Ilisarpunga Iliunnuuna Isaqiunnuuna. Issitaja, pappataja, Nuumut avataani issukkasa upinnumminnguartigujumaarpat pinnerisannguarput. Imaappoq Nikuliimutiligiinanni kaikkiigimarlu. Taanna aqagu. Sivaat. Aqalangaalerpunga simmiila. Qasiari, qasiari, qasiari. Taannaavoq. Sorina aammalu Mario Olsen. Thank you to the NAP dancer and Sorina. Before we go on, can I just say how lovely that suit is? Not again. Atisaa ila torrak. God damn, you look good. We couldn't say it at all. This clothes is designed by Nika Design here in Nuuk. We are gonna wear some other tomorrow and some other the next day and the next day. Nika Design. But then ain't it cool? Yeah. Tulliuttoq tassaavoq Erinagissorsuaq. Oqaluttuatoqqanit inuusuttunut naleqqussagaasumik ilaatigut taalliaqartartoq. Ilulissani inunngorsimavoq. Tassaavorlu Siva Fleischerip pilersoqatigiit Sikasa peqatigalugit tusaamaneqalerluarsimasoq. We are gonna represent now unexciting vocalist, recognized by his lyrics connecting old mythical stories to today's youth. He is from the old group Sikasa, still going strong, and a well-known and respected artist. Let's welcome Siva Fleischer. Nukumai. Nunarsuarmi naalannga. Matusussannga uappunga. Inuit eqqissillunga. Inuttut inuulersillunga. Jamme tamanna sapinngilara. Aatsaat inuit nukittoq. Tassa, tassa, tassa uangoq. Inuttut nukigut piginngikkutsigu. Nakkassaaq samunga. Samu, samu, samungarsuaq. Nuiaq majoqqutitsi pertarpaat. Nuiaqatigiit misattusoq. Itaanna kalaallisut. Inuttut nukigut piginngikkutsigu. Nakkassaaq samunga. Samu, samu, samungarsuaq. Naamik, naamik, naamik.